Pemirsa, bagi Anda yang pernah merasakan waktu berbuka puasa dan sahur di Probolinggo, Jawa Timur, tentu pernah mendengar sirine yang ikonik yang dipancarkan dari sebuah masjid di komplek kantor pemerintahan Kota Probolinggo. Ternyata suara sirine itu dihasilkan dari sebuah terompet peninggalan Belanda. Seperti apa ceritanya? Berikut liputannya untuk Anda. Inilah suara yang dinanti-nantikan warga kota Probolinggo, Jawa Timur selama bulan Ramadan. Suara dari trompet yang dipancarkan dari menara setinggi 22 meter ini menjadi penanda waktu imsak dan berbuka puasa di kota Banyuwangi ini. Berdiri di area kantor pemerintahan kota Probolinggo, tepatnya di sebelah selatan masjid setempat, trompet ini sudah berusia lebih dari 200 tahun. Trompet ini punya nilai sejarah tinggi terutama dalam masa penjajahan hingga kemerdekaan. Konon, trompet ini merupakan peninggalan pemerintahan kolonial Belanda sejak tahun 1824 yang ditempatkan di benteng pertahanan di Kecamatan Mayangan. Dahulunya, di masa penjajahan, trompet ini hanya dibunyikan saat ada ancaman pemberontakan maupun saat terjadi bencana. Setelah Belanda menyerah dan benteng pertahanan Belanda dikuasai tentara Indonesia, trompet ini kemudian menjadi aset pertahanan Indonesia yang belakangan pengelolaannya diserahkan ke pemerintahan kota Probolinggo. Seiring perkembangan zaman, fungsi trompet penanda bahaya ini telah beralih menjadi penanda waktu tertentu, termasuk saat upacara detik-detik proklamasi dan waktu berbuka puasa hingga imsak seperti sekarang ini. Jadi kita biasakan intensif berkala, terutama menjelang bulan puasa, karena setiap bulan puasa biasanya kita nyalakan waktu adzan maghrib sebagai petanda bahwa sudah tiba waktu berbuka. Nah, selain di bulan puasa menjelang HUT RI juga kita nyalakan waktu detik-detik. Jadi kita lakukan pengecekan sebelum 17 Agustus. Secara teknis, trompet ini menggunakan tenaga listrik. Di dalamnya terdapat motor penggerak berupa dinamo yang membuat trompet dapat berputar dan menghasilkan suara nyaring. Bagi warga kota Probolinggo, bunyi trompet ini bukan sekedar penanda waktu, tetapi juga menjadi pengingat sejarah panjang kota yang masih terjaga hingga kini. Perawatan rutin terus dilakukan agar trompet peninggalan Belanda dan bersejarah ini tetap bisa digunakan. Zulkifli, Berita 1, Probolinggo, Jawa Timur.